caanṭha, chimnak caanṭha nan thiah caah kai lawm tuk hringhran. Kum 2006 si ko rua dah ka ti. Ka tlun lai, kan nu he kan inn hlan pa bik te pawl hna rak um lio ah khan voikhat ka rak ting i hi Haribong lio ah khan ka chim ka ti ve. Lai holh cu chuak Laimi ka si ko buan Lai holh a chuah khawh lo ning he khuaruahhar si. Zeidang holh in ka chim thiam ka tinak kha si loin Lai holh i phungchim bal lo ah hin cun tunai ah kan upa pa, kan pu, kan pa, kan u Zingchin pa nih chim bantuk khan a chim awk bak he a chuak bak chuak kho lo. Hi kan i ziak lo kan ti hnga maw, kan i nek lo kan ti hnga maw? Cucaah cun mah Lai holh i chim ko timi, mah Lai holh i a chim kho lo cemmi dirhmun i kan dirmi hi keimah le kan tlin lonak a si. Evangelist cheukhat te hna bantukin thawngṭha chim hei vak ve ning law cu ka vai ning deuh hnga ti hna ka ruat tawn. Cuti chim kho ding zong cun tu tiang cu Pathian nih a kan fial rih lo caah maw si hnga, kanmah lei timhtuahnak ah tlawm bia dak si hnga, tu tiang hna hihin hi ka hlang kho lo ngai in kan um rih ruangah hin a si cem ko tiah keimah tlamtling lonak kha ka vun chim hmasa. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a chambau bupi in ka tin ve caah hin Pathian cungah hmasa bik ah nuamhnak ka chim. Cu hnuah nan dihlak cungah nuamhnak ka vun chim ṭhan caan hmasa. Tuchun caan i hrawmṭi hna si tiah ka van i thimmi Baibal cacang cu Mary le Joseph kong cu nan theih tuk cang ko caah chim lengmang ti hlah usih law tiah Matthai dal 18nak caang 21nak in 35nak tiang kha a si lai. A sau pah lai caah a chim zia kha ka thiam lo lai, ka thiam tuk lai lo caah tam deuh tu in van rel ko seh law. Cun Peter cu Jesuh sinah khan a ra i, Bawipa, ka na ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai? Voi sarih tiang maw tiah a hal. Jesuh nih cun, Si hlah, voi sarih si loin voi 70 voi sarih. Zeicahtiah vancung Pennak cu hi bantuk hi a si: Siangpahrang pakhat nih a sal hna rian ṭuanning kha zoh ai tim. Ai thawkka te ah khin a salpa pakhat cu a sinah an ratpi i cu sal nih cun tangka talent 10,000 a bat. Cu sal nih cun a leiba chamnak a ngeih lo caah a bawipa nih cun cu pa cu a nupi he a fale he a ngeihmi thil vialte he leiba chamnak dingah cun sal ah zuar si hna seh tiah a ti. Cu salpa cu a bawipa hmaiah cun a khuh ai bil i, Zaangfahnak tein ka ngang rih tuah, cham dih kan zuam ko lai, tiah a nawl. A bawipa nih a zaangfah i cucaah a leiba cu a ngaihthiam i a kalter. Mipa cu a va chuak i a sal hawi pakhat tangka tlawmte a rak batu kha a va fuh. Amah cu a tlaih i a or in a dih i, Na ka batmi kha ka cham dih, tiah a ti. A sal hawi nih cun a khuk ai bil i, Ka ngang rih sawh, kan cham dih kan zuam ko, kan zuam lai, tiah a nawl. Sihmanhsehlaw a duh lo. Thong ah khan a leiba a cham dih hlan tiang a thlak. Cu thil cu a sal hawi midang nih khan an hmuh tikah an ing a puang ngaingai i an bawipa sinah khan an va kal i an va chim. Cucaah an bawipa nih kha sal kha a kawh i, Sal ṭhalo, na ka nawl caah na ka batmi vialte kan ngaihthiam dih. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantukin pei na sal hawi cungah na ngeih ve awk a si cu, tiah a ti. An bawipa cu a thin a hung ngaingai i a salpa cu a leiba a lim khawh dih hlantiang thong ah a thlak. Nannih nih nan u nan nau kha nan lungchung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun, cu bantuk cun vancung khua i a ummi ka Pa nih nannih zong cu an tuah ve hna lai, tiah a ti hna. Thla cam hna lai. Zong vialte a ser i zong vialte cungah nawl nei i kannih minung hna thihnak he ai phu komi misual thurhnawm chambau kan si ko bupi in kapkhat lei in a kan daw zungzal i a hnakar ah kan tenh i a thisen sungin a kan tlanhmi kan biakmi kan Pathian na min a hmasa bik ah hlawr in um ṭhan ko seh. Vawleicung mi hna hi kan zoh hmanh Bawipa, kan sual tuk ko bupi ah kanmah sualnak hmanh i theih loin Bawipa kanmah sualnak hmanh i theih lo riangmang in mi hi kan ngaithiam kho tawn hna. Sihmanhsehlaw Bawipa na thawngṭha nih a thar in kan thinlung chungah bia chim hram selaw na kan dawtnak le na kan ngaihthiamnak hi a sunlawi zia kan theihnak nih kan hawi nu kan hawipa cung tiang ah ngaihthiam khawhnak thinlung a kan pek cio nak lai na Thiang Thlarau in kan mi hna a thar in lam kan hruai in kan thinlung chungah bia ṭhan chim ṭhan hram ko tiah kan in sawm. Tuchun caan ah kan chim kan rel khawh tawkmi tlawmpal hi tette nih nangmah min lianngan sunparnak lawng coter hram ko seh tiah kal bu he thinak a tei tho ṭhanmi Nazareth Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Le hi kong cu nan theih tuk cangmi kong a si zong ka zumh i hika zawn ah hin a biapi ngaingai tiah ka ruahmi cu ngaihthiamnak si le kannih Khrihfa zumhnak ah hin cun ngaihthiamnak timi hi a sunglawi tuk hringhran. Zeidang biaknak ah hin ngaihthiamnak hi um ve ko lai nain kanmah Khrihfa zumhnak bantuk tuk hin ngaihthiamnak hi a ṭhawng in a biapi tuk hnga maw ti hi ka ruat ngaingai tawn. Le kannih Khrihfa cu dawtnak le ngaihthiamnak in a kalṭimi Khrihfa tiah chim lengmang a si. Dawtnak cu Pathian cu dawtnak a si i khattelei kap ah ngaihthiamnak kha dinfelnak he a kalpi chihmi Pathian kan biakmi a si ti kha kannih nih kan i seh chih peng dingmi thil a si. Le hi vawleicung ah hi vialte minung tan thong sarih kan um hna i cu chungah hin Khrihfa hi a milu in tan thong thum renglo hi kan si cang ti si i hi chungah hin Protestant pawl le RC pawl hi phunphun in kan um rih hna va si kaw. Hi chungah hin zeizat minung nih dah Pathian nih thiamnak i amah pumpak in a co hlan setset i a tinco setset ve i cu a tinco ve bantukin a hawi a midang hna zong ngaihthiam le lungsau in a va zoh hna timi hi ruat in kherhhlai taktak si law kan tam hnga maw kan tlawm hnga dek ti hi ka tuak tawn i a phi cu ka chuak kho ve tawn lo. Le keimah pumpak ka nunnak ai van i check ve ṭhan tikah hin kei zong hi mi ngaihthiamnak in mi ngaihthiam lonak lei pungsan rumro in ka kal ve hi kai thei. Mi kong ah keimah kong ah mi kong ah a ṭha lei ka mi ka hmuh hi a tam deuh hnga maw a chia lei deuh in dah ka hmuh hi a tam deuh hnga ti kai tuak ahhin a chia lei kam deuh wei phan tama kawl van hlan si lo deuh hi ka rak si hi ka van i fiang ve hoi tikah cun hi Bible ca cang ka van rel tikah ka lung a ka suk tuk hringhran i nikhat cu ni thum chung hrawng sarak te i ruat in hi Bible ca hmang hin Pathian nih ka lung ah bia chim. Cu tikah cun commentary ka kau, a dangdang ka kau, a dangdang version dang ka kau, amplify pawl zong ka kau, a dangdang pawl ka van kau, ka van zoh tikah khan cun ka lung a ka suk tuk mi keimah pei hi ka zawn te nih hin ka chambaunak a rak ka hmuhsak tuk hi ti kha keimah le keimah ka van fiang i thazaang tampi thar in ka van la timi zong kha an hmai ah ka van phuang ṭhan. Le ka zawn ah Peter nih Jesuh kha a hal hramnak a ruang hi um ko lai. Kan unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai ti. Farasi pawl nih khan voithum na ngaihthiam ahcun za ti khan an rak i cawnpiak kha lio ah khan voithiam voithum tiin kha cu cal zong king ko hei ti bantuk hna maw si hnga si dek inn lam hna va fanh ko hei ti bantuk maw si dek hna khi a rak si ṭheo lai. Le Farasi pawl le Sadusi pawl nih khan an i neih cemmi cu Pathian nawlbia kha si i khakha a leng pathual khan an kalpi tikah Mitcaw pa Jesuh nih a dam i a mit ah nawncek le cil a boih i kal Siloam ah vai ṭawl, Siloam tikhur ah vai ṭawl law a ti ah a fialmi a damter lio caan zong khan Farasi pawl an huat tuk hringhran i hodah an damter chim tuah an ti a phunphun bia an hal. Siloam timi cu Pathian fialmi ti si i Pathian thlahmi ti si i Pathian thlahmi ti sullam a nei i Siloam timi cu Pathian thlahmi Jesuh nih an damter tinak kha a hmuhsakmi si i kha lio zong ah khan Farasi pawl nih khan cun khati mitcawmi damter a simi hmanh kha an rak i lawm lo i cucun annih nih cun an kalpi ning ah hin a leng pathual deuh in Pathian nawlbia he an rak kalpi timi hi a fiang i cucaah cun nikhat ah voi thum lawng na ngaihthiam ahcun a za ko ti deuh in an rak i cawnpiak lio a si. Cucaah Peter nih voi zeizat dah ka ngaihthiam awk ah a si tiah a halnak sullam kha a lang. Le Jesuh nih cun voi thum lawng voi sarih lawng tiang maw ti a hal. Voi sarih tiang lawng si hlah. Voi sarih si loin voi 70 voi sarih ti tikah cun Voi 40 voi sarih cu van karh u selaw cu khi 490 in a chuak le pakhat pa hrilhfiah ning ahcun kum khat ah hin ni 300 le ni 60 le ni nga va um si kaw voi 490 cu ni 300 le zaruk le 50 65 nakin a hleihluat tuk an tam caah nichiar te minung pakhat Ngaithiam kho peng si law nichiar te hi mi ngaithiam ding kan si hi Pathian nih chim duhnak a si. Cucaah cun a voi zong si loin a zungzal in na ngaihthiam peng awk ah ai tlak tiah a chimnak a si tiah a hrilhfiahmi cu a um ve. Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si ti a van chim ṭhan i Bawipa Jesuh nih a van hrilhfiahmi cu siangpahrang pakhat nih a sal hna rian ṭuan ning kha zoh ai tim ti si. Le hi cu Bianabia mirum pa pakhat nih khin kungṭaih a neimi hei si selaw kungṭaih lianpi a neimi khi hei um selaw cu nih cun a kuttang ah CEO pawl a chiah hna a phunphun kha a chiah hna le pakhat pa nih rian kha tlamtling loin fel lopi in a rak tuah tikah Mirureu deuh, mi chambau deuh, mi tlamtling lo deuh rak si tikah khan kum khat ah hnichok sayin an van tuah tikah khan cun edit an van tuah tikah khan cun audit an van tuah tikah khan cun edit si lo audit audit an van tuah tikah khan cun tam tuk kha a bau tam tuk a bau cang tikah khan cun Nangmah lawng si loin na nupi le na fale le na neihchiah vialte kha zuar i na nupi le na fale zong sal ah zuar dih in na cham lai na rulh lai tiah bia khiahnak a pek. Cu biakhiahnak cu anih nih cun anih caah cun khati pek awk kha a si khawh lo tikah hnabei dong in he tiah a nawl i cu tikah mirum pa nih cun Cutluk i a dirhmun cu a theih tikah cun ngaihthiamnak thinlung te he a zaangfah i a kalter, a luatter. Cu tikah cun cu pa nih cun a kuttang chin i a va ummi khi hei si selaw a dawh. Cu nih cun Lai lei Kawl lei holh cun hei chim kho selaw lamkam i kunza dawr bantuk a va tuahmi te nih khin ting khat te va vat selaw tu chan chim ning ahcun ting thong tam tuk man ngaihthiam a si ko bu ah amah kha a kuttang chin khi pa nih ting khat te santlai lo pa te nih rak bat mi tu kha cu ngaithiam ti loin a or a dih i ti khan thong ah thla ti kha Hika hin Mirang Bible ahcun denari hna chim tikah talent hna chim tikah talent zeizat kha mirum pa kha a bat ti ahcun talent thong hra a bat. Talent thong hra cu zeizat rianruam kha si ti ahcun talent pakhat ah hin denari thong li le zaruk um ti si kaw talent pakhat te ah hin denari thong li reng lo thong li le zaruk ka palh sual ma cu ka Bible ka van ken ti lo i a um ti si kaw Amah leiba an batmi kha zeizat te khi thla an bat ti cun denari 100 te khi an bat ṭhel in pakhat hmanh si lo. Denari 100 te cu ngaithiam kho loin minung pakhat hlawh kha kha lio kan nikhat ah khan denari fang 20 hrawng a si ti si i sal pakhat hi denari 100 in an cawk ti si an tlanh ti si i denari 4600 ahcun talent pakhat te si i Talent cu kha leiba ngeih thiam a si cun talent thong hra talent pakhat zong si lo talent zakhat zong si lo talent thong khat zong si lo talent thong hra zeitluk tam te ka va si hnga. Lotto ka hnu lei ah ka ṭhu le nan ṭhu cio ve hnga tiah ka ruat pah ko. Le kei zong cu ka ṭhu ve. Ka ṭhu ve le voidang ahcun lungthum bak he ka pauh tawn le a zin ka hmuh ka ti le kai lawm ngai. Kha ni kha lungli ai ṭu. Lungli ai ṭu le tam nawn ka hmuh rua la ka ti le tingruk lawng si. Uico sa kan cawk le kan chumh le kan ei le kan i nuam ngai. Nizan ah ka ṭhu ṭhan le lung ka tete hi ai lui lengmang le rak poh ning le cu lunga kai ṭu hnga. Nambat sawm linak lawng kai ṭu le a dang kha 30 thum si eh 32 si 30 si lungkhat tete khi ai luai hnga le 13 kha poh mi sinah 12 hna khi ai ṭu. Ka hei rel le pakhatnak pa nih a hei hmuh dingmi ka rel ah khin ka kanan nih daih lo tuhse ya thawng tawng ting tan tan zanga hrawng khi ka si tan zanga hrawng cu nik lai holh cun kan rel ti hnga. Tahan ah Ruallian nu ka ni nih Korea saupi nu um le Korea nih hin pa sawm za si eh zei ti ne pa sawm sing za zei zei ti maw hi pawl hi zatla an neih ti ah ka ni tam tuk thei ko lo ok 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 in an rel le ok hnu a chaw hna kal le ani cu an rel khawh ko tin lung si an hnu an rel khawh colh ko ti ah cu an lum la ka hei ti ka ni hmanh pe ka tlak tuk lo hi aw ti khi kai ruat. Le zeitluk in dah hi ah hin a tu kan relmi ngaihthiam a tongmi pa hi talent thonghra hi zeizat rianruam hla si hnga tuak siseh ahcun a tam tuk hringhran ko. Amah nunnak lawng si loin a nupi le fale vialte sal i tlai dih i a neihmi vialte tlanh tlanh si loin cham ding khi timi si natein a cu bu ahcun a cu bu ahcun talent pakhat hmanh zong si lomi denari zakhat te a battu a theihhngalhmi a kuttang pa tu cu a or a dih i thong ah a thlak i na pek khawh hlan lo A lim khawh dih hlan tiang thong ah a thlak tiah kan hmu. Cu tikah cun eh si leiba a cham dih hlan tiang a thlak. Cu kong cu an siangpahrang pa hi tu a bawi cem pa cu mirum pa cem cu an va chimh tikah a thinhung tuk hringhran i thinhung tuk hringhran. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantuk in pei na sal hawi cungah na ngeih ve awk a si cu, tiah a ti. Cucaah Pathian nih a kan fialmi rian hi a tampi ko. A tampi tikah kan i Khrihfa zumtu hna nih cun Pathian kan biak. Jesuh Khrih cu ka Bawi le ka Khamhtu ah ka cohlan ve ko. Tipil zong khi in ve ko. Khamhnak zong ka tingco lai tiah ka ruat ve ko tiah ai ruatmi kan si ko si ahcun kan sualnak hi kan i hmuh hmasat a hau. Kan sualnak hi kan i theih hmasat a hau. Kan sualnak kan leiba, kan sual leiba kan theih hlan lo, kan sual leiba zeizat rianṭuan ngaihthiam kan si kan theih hlan lo chung paoh cu midang zong hi kan ngaithiam ve lem lai lo ti hi a lang. Cucaah Pathian nih a kan fialmi tiah tlang ka tarnak sullam zong hi amah he kan i pehtlaihnak, amah he kan karlak ah kan i pawlkomhnak a ṭhat khawhnak ding le a ṭhancho khawhnak ding ah, a feh khawhnak ding ah cun pa le fa ai ngaithiam i nu le fa ai ngaithiam i Pumkhat in a ṭhangmi nu le va maw, u le nau maw chungkhar sahlawh ai theithiam i ai nawlpat i ai ngaithiam i ai zawnruat i ai dawmi bantuk he khin kannih kan Pathian he hin teh kan i daw maw? Kan i nawlpat in, kan i pawlkom in, kan i pehtlai in, kan i naihniam in kan i hlam tawn maw ti zong hi ruah awk ngaingai a si. A nu a nu cu a fanu nih cun zeitik hmanh ah hin a leirawi bal lai tiah ka ruat lo. A dawtu a nu a dawtu a nu cu a fanu dawt nih cun zeitik hmanh ah a leirawi siang lai tiah ka ruat lo i dawtu a pa zong cu dawtu a pa ve zong hi a fapa dawt nih cun zeitik hmanh ah hin a leirawi siang lai ti hi ka ruat ve lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh kha zeiruang ah dah khatiang kha leirawi a rak tuan a rak tuar ne timi kha ruat ngai ngai awk a si. Galilee in an van zul i Luka 23 tiang hrawng ah khin cun Galilee in an van zul i Jerusalem a van luh ah khan Hosanna Hosanna tiah an angki leng khan pha dih le thangṭhat si ko seh Bawipa cu cungnung bik cu hlorh in um ko seh tiah an angki leng cu an phah le tikhan an rak conglawmh ko na tein Khuatluk khan an conglawmh ko na tein a thaizing kip tu ahcun a leirawitu ah an van i cang viar ṭhan kha kan hmuh ṭhan hoi. Annih zumh ning ah hi tluk in thil khuaruahhar khuaruahhar thil a tuahmi hi ho nih dah a tlaih khawh lai? Rom ralkap nih van tlai hna seh ca an ngal zong kiak viar in Salen hna nan um ahcun ka ngaithiam u. Salen lei hna nan um a si le ka ngaithiam u. Kei zong ka hawile salen tampi. An zangngel zong kiak viar in a deng hna la lo maw ti an rak ruah ruah lio ah Jesuh cu dai te cawl lo te in an tlaih tikah cun an ruah ning kha a si ti. Hi bang a kan deuh tuk ai, a hi bang hi maw kan rak zumh? An ti i a thaizing kip tu ahcun dai tein cawl lo tein an tlaih khawh tikah cun a leirawitu lawng te ah an i chuah ṭhan timi kha kan hmuh ṭhan. Barnabas kha van thlah u, Barnabas kha kan thlah piak u, amah cu vailam ah that that u, vailam ah that u ti tu i a au ṭhan tu ah khan an van chuah ṭhan. Cucaah cun an sualnak i hmu loin Bawi Jesuh an rak zul peng tu kha a rak si zia kha fiang tein an nunnak ah kan hmuh khawh. Kan sualnak i hmu loin kan sual zeitluk tam liangluang dah Pathian nih a kan ngaihthiam ti i tuak loin Bawipa kan zulh ahhin cun a rauh hlan ah mitṭhep kar zongah a leirawitu le a dodaltu ah khan kan rak i chuah ṭhan tawn timi kha minung lei kap lawng te khan kan kal tawn tikah khan cun kan palh kho tawn timi zong kha ruah ngai ngai awk kha a rak si tawn. Kha lio ah Pilate le Herod kha an i hua tuk i ui le nge bantuk bak kha a si komi Herod kha a pa nih ro a huihmi siangpahrang sinak ro a huihmi kha aa tlaih riangmang le Pilate kha Rom siangpahrang emperor bak nih khika hmun ah uktu bawi ah a va thlahmi kha si ve hoi le atu democracy chan ahcun aucho ye man nai te si ye man nai upade tu ye man nai ti khan a um cang le an ni chan lio hin Greek le Italy hi democracy a chintung a hmang hmasa mi ram hi vawlei cungah an rak si ve le American hi democracy hmang hmasa cun mi a kan rel men lai si lo. Greek le Italy hi democracy a chintung a hmang hmasa mi cem hi an rak si tikah an nih ahcun kha khan uktu le biaceihtu le nawlbia sertu upadi sertu ti khan um diam cang. Pilate a rian cu biaceihtu si. Herod a rian cu aucho i uk lei kha si. Herod a rian kha Pilate nih a ti hmanh a piu bal lo. Kawl cu kan i hlang lengmang ko ne si. A ti hmanh piu si kan ti hna. Pilate a rian zong kha Herod zong nih khan zei ah khin a rel piak lem lo. Khati ai er tau tukmi kan rak si lio ah Jesuh Khrih ahcun hawikom ah an van i ser timi kha ral le ral an huat tukmi Kawl Kawl lambat 34 bantuk bak cu Pilate sinah Jesuh cu an van chuahpi le Pilate nih Herod minung pei si cu Herod uknak tangah pei a chuakmi ṭhang hi si cu ti kan theih tikah a kuat. Herod nih nangmah hi pei hmuh kan duh tuk cu tiah zeirel lo nih so an rak tuah le angki hna si lo si lo a rak hruk phunphun khan a rak ṭap le Pilate sinah cun a kuat ṭhan. Pilate nih hei kuat ṭhan kuat ṭhan ti bawl bawl bengh bantuk khan an rak bengh i khatalei khatalei ah A hnu ahcun vailamtahnak tiang ah khan an khenh timi kha kan hmuh. Cucaah cun kha hrawnghrang le a zultu le a pawng hrawnghrang le biaceihtu pawl zong nih Jesuh he hin an rak i tong ko na tein an rak i hmu ko na tein zei ruangah dah Jesuh an rak zumh khawh lo ti ahcun a pakhatnak cu anmah sualnak an i hmuh lo ca tu ah a si ko. An sualnak kha an i hmuh lo caah, an sualnak an theih lo caah, an sualnak zeitluk in dah tam in ngaihthiam an sinak kha zei an theih ve lo caah khan khati khan vailam ah an tahnak tiang a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih vailamtah ah Bawipa, maw ka Pa, an sualnak hi ngaithiam ko hna, tiah a tinak kha a si. An sualnak hi an theih lo ruangah a si. An tuahmi hi an hngalh lo ruangah a si. An sualnak hi ngaithiam ko hna, tiah a tinak kha a si. Cu ve bantukin kannih hna zong Bawi Jesuh nih an sualnak hi an theih lo ruangah a si, an tuahmi hngalh lo ruangah a si. An sualnak ngaithiam ko hna, tiah mi chiate thla kan campiak. A vel in a kan khamh i a vel in a kan kawl i a vel in a dawtnak in amah lei ah lam a kan hruai. Le hi amah he i pawlkomhnak, i pehtlaihnak nun ah a biapi bik cu kan sual kan hmuh hi si. Cucaah cun Siloam ah na mit cu va kal law vai ṭawl tiah a va fialmi pa kha a vai ṭawl hnu ah cun a mit a au i Bawipa he cun i tong i ahodah na si tiah a hal i keimah nangmah he bia ai ruahmi cu keimah ka si ko tiah a ti tikah cun na ka zum maw ti tikah Bawipa kan zumh ko Bawipa kan zumh ko tiah khan a ti khawhnak kha a si. Cun Jesuh nih zeiti kha khan mit ai aumi tu nih hin an hmu lo i mitcaw tu nih hin an hmu mu tiah a ti. Kan mit kan i au ko tiah ai ruatmi Judah pawl Farasi pawl kha an mit cu an i au ko nain an hmuhmi cu Mosia nawlbia a leng pathual in a lenglei in an ruahmi lawng kha an hmuh i Judah mi Pathian thimmi kan si timi nak ah uahtharnak an hmuhmi nih khan an mit kha rak cawtter hna i an chunglei in thlarau lei mit tu kha rak cawtter hna i an lenglei mit lawng kha an rak i au tawnnak kha rak si. Cucaah cun i uahnak le i porhlawtnak in an khah caah an mit kha ai au kho lonak rak si. Mitcaw nih an hmuh i mit autu nih khua an hmu lo. Nan mit cu rak caw selaw khua nan hmuh hnga nain nan mit hi ai autertu caah khua nan hmuh khawh lonak tu a si. Nan sualnak cu nan cungah a tang rih, tiah Jesuh nih a ti hna. Nan sualnak hi nan cungah a tang rih, a ti hna. Kan sualnak hi kanmah nih kan i hmuh lo i kan i theih lo ahcun kan mit hi a cawt caah kan sualnak kan cungah a tang peng kho rih ti hi Bawi Jesuh nih a chimmi si. Cucaah cun hika zawn ah kan sualnak hi kan i hmuh hi a biapi tuk hringhran i kan i hmuh lawng si loin kan sualnak hi zeitluk tam leng lengluang dah a si i zeitluk talent talent thonghra tluk tam kan sual leiba hi kanmah tein ai cham khomi kan si lo zia Pathian vel kan herh zia Pathian ṭhatnak Pathian dawtnak a sunlawi zia kan i fian taktak ahcun Christmas a chuah cang. Cu kan Bawipa kan sual leiba vialte champiaktu dingah champiak dingah vawlei i a ratnak sullam hi kan thinlung ah a thar in a sunglawi in sullam a nei lai timi kha ka chim khawh tawk si lo. Nichiar te kan nunnak ah aho nunnak he hmanh i tah loin mah nunnak te i tah in mi kong ah i thlak loin mah le Pathian kong tu ah aa tlakmi zumtu kan si a si ahcun kan Khrihfabu zong a ngandam lai i kan i telnak zong a ṭha chinchin lai i kan i telnak hmun kip ah cite le meiceu bantukin Pathian nih a kan hman khawh lai i mi ṭhatlonak pakhat chim awk kan theih si ahcun an ṭhatnak pahnih pathum chim awk zong kha a rak um peng ve timi zong kha theih ding a si lo. Cucaah cun pakhat le pakhat i daw, pakhat le pakhat i ngaithiam u, pakhat le pakhat zawn i ruat u, pakhat le pakhat nan phurrit kha i chawng u tiah a kan tinak cu a si. Cuti i kan i chawn khawhnak le kan i ngaihthiam khawhnak ding ahcun kanmah pumpak nih Zeitluk in dah misual i palh ka si i zeitluk in dah ka sual leiba tam tukmi hi ngaihthiam piak ka si. A keimah nih hin teh mi nih ka cung i tlawmpal te ka kong an ka ceihmi ka theihmi maw, ka ngaihthiam khawh lomi tete hna luklak hmanh ka ngaihthiam khawh lo ahhin cun zeitindah Pathian nih hi tluk in ka sual leiba a ka champiak ning hi kai tlak hnga maw? Pathian nih zeitindah a ka hmuh hnga timi hi pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah Pathian i tel sehlaw kan tuahmi thil kan ruahmi thil ah Pathian ai tel ah khan cun mi nih zeitindah an kan hmuh timi hi a biapi ngai ko nain Pathian nih zeitindah a ka hmuh timi hi a let in rak biapi tawn timi hi philh hlah u sih law Pathian he kan i pehtlaihnak vertical relationship hi ṭhatter khawh peng i zuam hna u sih law a cunglei i kan i pehtlaihnak hi ṭhatter peng khawh hi i zuam hna u sih law cuticun mi he kan i pehtlaihnak horizontal relationship zong hi a tunglei Pathian he kan i pehtlaihnak hi a ṭhatter ṭhatter peng i zuam hna u sih law cuticun a phei lei i mipi he midang hna he kan i pehtlaihnak zong hi a ṭhat chih ve lai, a ṭhatter chih khawh ve lai timi hi vailamtah tung nih vailamtah tung nih cross nih a hmuhsakmi zong a si. Dr. Su Maung nih a rak chimmi tu tiang ka philh khawh lomi cu vailamtah tung hi ai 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 lawng hi rak si peng selaw Mirang number ai bantuk lawng hin si peng selaw keimah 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 tinak lawng te hi a si hnga ee a ti. Sihmanhsehlaw keimah keimah tinak ai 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 timi Lucifer i rak hmanmi kha tihin a kalh le cross ah ai cang i keimah tinak kha a tlau ee ti. Khati keimah tinak ai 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 timi a tlaunak ding ah khan cun Bawipa he vailamtah cungah khenhchih kan si cang. Keimah ka sual ruangah Bawipa keimah zaka ah khenhchih in a um cang timi kha kan thinlung ah kan i ruah peng chih awk a si ee timi kha a rak kan chimhmi kha ka philh kho bal lo. Cucaah cun kannih hna hi vawleicung misual mi sualnak ah ṭhangmi hna le sualnak he ai ṭhen kho lomi vawleicung ah khua kan sak tikah hin biachim holhrel kongkau si ah tuah sualmi, chim sualmi, ruah sualmi a dangdang tampi zong he ai ṭhen khomi kan si ko caah hin nichiar te kan nunnak ah hin Pathian nih a kan ngaihthiamnak a sunglawi ning zia tu nih hin kan thinlung hi cul selaw kan thinlung ram tu hi cul selaw kanmah nih midang hna kan hawi kan pa kan hawi kan nau le he kan i pehtlainak zongah hin tampi hmual a ngei lai. Cuticun cutluk i kan sual ngaihthiamnak ding i a rami Christmas cam kan phak mi le kan sunlawi ngaimi caan zong hi kan pumpak nunnak cio ah sullam a ngei kho ngai ko lai timi kha ruahchannak he tlamtlin lo bu in ka van chim khawh ve mi si. Tlamtlin lonak tampi um ko lai. Tlamtlinnak a ṭhatnak hnikhat a ṭhat hnikhatnak um si le Pathian nih amah caah kan phak ko seh kai dawh.